mātou te talo. Le tuolo mātou te mā. Ia whātasi mai le Tapua'iga loa tunu ure ni Taeao. Talo si ai. Ia le whamanatuina o le ono sepulu tausanga a matatu Taeao. Ia ma le ni tausanga atoa. Whātasi mai anga pa ia. Tapua'iga loa tunu. Na ia whaia le tonu ma le ami o tonu. Whātele na ilo vi inga. Ilo suafa Yesu Kirisa wa mātou te talo atuai. Amen. O le whaitau ina o le tusi pa ia. Tusi whaitau le ni Taeao. O le salamo e tolu suru tolu. Amata mai le whaupu e ono e o atu le lufurulua. A la o whaitau ina na o ni nai whai upu. Whaafonga mai ia whionga pa ia alo tātou batua. E whaale au ngā ina le li. O tau pulupulenga anu ese. E whae uvale ina e ia o mawhau whaunga tangata. E tū le pule le li e o i le whaavavau. O mawhau whaunga luna whina ngalo. E a le tū lava. Amu ia le nuu ua atua i le li. O le nuu o whiriwhiri e ia e whai mona lava tofi. O loo sila mai le li i mai le langi. E sila fia e ia le whanau uma a tangata. Whamanuia mai le atu le whitawina o anā whionga pa ia. Ia te ia pea le vi inga nei se iau i le whawawau. Amen. O le launga le suafa o le atu o le tama, le alo, mane anganga pa ia. Amen. O le manatu o tu o le ni Taeao e tusa ma le whaasinonga a le tusi whaitau aso. E sila mai le atua ma le alofa. E sila mai le atua ma le alofa. O le matua, o le ama ua le ise vaenga o le whaupu e sumo le tolu. O loo sila mai le ali i le langi. E sila fia e ia le whanau uma a tangata. O le sila o tā ua e le matua. E mai le upu e peru na pat. O le alofa whata maa o le atua. Ngā le whai mere whaupu e sfuru. O tau pulupulenga e whaaleanga. I ona tangata whaatua. E whai uvale ina e le atua. E lona malama. Ma lona ata mai. Matou o, masalopo le lua afe subalu. E wha maata mata le malanga. A Hillary College mai New Zealand. I le ana o se wau. Le ana whamena malu e le mali e toa ana mua. Le ana launga i uri. E lua ao, lua po. Ma ave e sea ele ita. O tangata sa te i le mali e toa. Ma maoile le lenga. O to tonu le nei ana tele. E pongi sa mata a lingo lingoa. A le ise mori. E lama tia le soifua. Vanga nā le alofa tu no le atua. E whapea fo i le pongi sa ma le taa lingo lingoa. O le ana na sola i eita vita. I le leanga o saulo mana au. Aina tu ina atu e le atua saulo. I limo ta vita. Ai le na te rei wha umatia. Le nei tupu leanga. Whapea nā fo i se manatu. I le vevesi o le larolangi nei aso. I taua ma whewaiwai inga. Whapea wha mai. Ina ua whai o tātou loto. Ai tu le whina ngalo lo tātou atua. Whao popo i ma le tau fua le suafa mamalu o le atua. I o tātou lava manatu. Ma to tupu ma ieni mau whawhita uri e tele. A le whai mele manatu o tu. E sila mai le atua ma le alofa. Na te au moia fo i malama. Pe a tātou whalongo ma usitai i lona whetalai mai. Ai tā lofa. O le tele o teimi. E wala au mai le atua. Ai ese la vale laro langi o tātou olai. Ma tātou misia ia na mea lofa i tele. Ia ai wha malo si au mai le matua. O loo sila mai le ali i le langi. Sila fia fo i ia le whanau uma a tangata. Na te sila fia fo i o tātou mana onga. Ma o tātou vaivainga. Ao tātou tā pena. Wha manatu le ono suru tau sanga. O lo tuto tasi Samoa.
ia mana tua o le lofa tu no le tua wao ai Samoa ua mau ai lona tuto tasi ai leo se tatou poto e leo se tatou malos fo whawhetai tua au mawai lo latou sao taua maro latou talia ina o le tala le ia Yesu Kiriso a le ua maua mai ilo sao le tonga o le tatalo le nei Taeao ia whao ngā so uma o lo tatou ula whawhetai ai le atua i lana tau singa arofa ia tatou ngā lulu e whatasi mo le manuia o Samoa uma ai so ia le whiro toai so ia le tau whaleanga o whainga uma nā sātani ia manuia lo wono suru tau sanga Samoa ia whaio e manu tu mau e whaavavau i le suafa manu malo Yesu Kiriso Amen o le a tatou pese le pese o saunia o la tātou talo. Le tōl mātou tama, e le umale ngang whawhetai,
I lau tau singa, I lo watunu atoa. O toi o seanga, wha manatu leono sifuru tau sanga lo watunu, a matatu Taeao. Alo manui alo watunu atoa, mai ta mama tina matutua, o matai, na malau se no mai kalesia, e watu na ia mātou whanau. Whaavitai lo mātou watua lo manuia fo, whanau uma lo watunu, saralau Samoa nei mātunu mamao, i le talalilei, ngā luenga o aonga, ma whi au e sirfia. Mātou te talo, whamanuia, whaapare lau a whio i lo watunu. Te leo mea alofa o e fo ai, a e fo i mea alofa o wha o ngā se. Hawitai a nganga pai ai, musu ina i mātou. Ina ia whea pēa lau whina ngalo, ai tu o mātou loto. Siri le whawhitai e su kiriso, i lo umariu le sa tauru. A le wāo ai Samoa. O maua ile, sa alo tonga o lo watunu, whamana tuina a matatu Taeao, le ono suru tausanga. E pangalia. O whai mātou, whāteita inga reanga, i o ruma. Lo ma tau whātupu vevesi te tonu a inga onu, i o i tū mālo. O ai le parlemene o whai ele mātou fia misa. Le tuolo mātou tamā, i le tau lau i nātua mātou leanga, wai le iase me rilo lau sirfanga. Ai e lofa, ufitia Samoa ato i lo totopa, ia Yesu Kiriso. Ia lilo atu waisi se ua mawai. Pai se amatanga fou, amatatu le whamana tuina le ono suru tausanga, e o le whawawau. Te mātou te talo, whamanui e sio mātou o tunu. Mau le ngā lulu e whātasi o tangata uma, o le amatanga le o lo manui e whawawau. Mai a mātou sāwawali e whai apea lo whina ngalo, a e le o mātou loto, e manui e Samoa atoa. Mai e lunga i mātou, ma lau whanau le lalolangi atoa, le alo fatunu o la ufi o le tama, le alo ma le anganga pa ia. Nei se o il whawawau. Amen.
Lord.